FM, Falam FM, Radio, Falam FM, Radio. Falam FM Radio. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media sungtel pakhat a si vemi keimah Mai Mia Hnin in nan kutnem ka lo kai a si. Atu caan ih kan ngaitlang dingmi thu cu Thinlung Hadam Theinak timi a si. Kan ngaitlang cio pei uh. Nang cu sizung ṭhaṭha ah na suak, kei cu inn fate ah ka suak. Asinain kan pahnih in kan nung thei. Leitlun ah nuam zet in kan tlang thei fawn. Nang cu ei in ṭhaṭha le hnipuan mawimawi na nei. Kei cu ei ding khopte le hnipuan malte lawng ka nei. Asinain lungawinak thawn kan feh tlang thei. Kan nun sung hi zuamawknak lawnglawng a khat lo. Hnaṭuan pakhat ṭheh theinak dingah hnaṭuan dan ding a phunphun a um. Nang cu keimah hnakin na thiam sawn, na rang sawn ruang khalah keimah ka sung ti a si cuang lo. Ka nun sung hi nuamawk zet in kan um thiamnak ding a thupi. A famkim ṭheh ruangah kan lungawi a si lo. Lungawinak le nuamawknak um lawngah kan thinlung a hahdammi a si. Zozo khal in kan duhmi kan ngah ṭheh cuang lo. A famkim theinak dingah kan zuam rero lai ah kan thinlung nuamawk zet in um thei a thupi. Nuamawk zet in kan um tlang pei uh. Thinlung duhnak kan thlun lo pei uh. Kan damnak ding hrang kan ralring pei uh. Ziangvek thu ruang khalah kan tha nau lo pei uh ti ka lo sawm duh hai a si. Tu ka simmi thu hi Sia Awng Awng ih a nganmi a si ih thlun thei kan zuam cio dingin ka lo sawm duh hai a si. Falam FM thazaang pek in a ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau, nan zate parah lungawinak tampi kan nei a si.